Geldi eni sabaa, başlêêr eni bir gün. Gün, angısı adêr olmaa sıcak, yalpak hem dä insana getirmää sade ii oluşları herbirinin yaşamasına. Buna inanasınız, bu takımda olacek. Herkezini selämneerim, kim bizimnän birliktä uyanêr. Sabaa hayır olsun. Beni çoban yaptım, görä çayırı bayırı, koyunnar otar. Sopam benim ceviz kökündän, korkmam hiç fena köpektän. Benim evim sarı samandan, içinä girmesin ne toz, ne duman. Bendä ne var? Var Allahtan, olmadım hırsız, olmayacam pişman. Elim yaptı saçımdan sana bir yorgan. Ne gözäl olan, yalabık çoban. Senin gibi gözlerin yoktu dünnedä. Ne gözäl olan, yalabık çoban. Olan, olan, yalabık çoban. Olan, olan, yalabık çoban. Yavklum saçından yaptı yorgan, hem yastık yaptı kendi kolundan. Benim eşim beni sever, bulunum yanaşık hep bir ister. Şükür sana, sana Allahım, ani beni korur eşim. Ne istedim, aslı çıktı, kızgın kısmetim çiftçilik çaktı. Elim yaptı saçımdan sana bir yorgan. Ne gözäl olan, yalabık çoban. Senin gibi gözlerin yoktu dünnedä. Ne gözäl olan, yalabık çoban. Olan, olan, yalabık çoban. Olan, olan, yalabık çoban. Sabaa hayır olsun, sabaa hayır olsun, bizim siiredicilerimiz. Programanın bu payında var musaafirimiz studiyada. Lafedecez gözäl gagauzçamızda. Üüredici dä kendisini adadı üüredicilik zanaatına gagauz dilindä. Bizimnän birliktä kendi eni sabaını çekettirer Anna Kemençeci, üüredici gagauz dilindä Komrattaki sekizinci uşak başçasında, angısı adlanêr "Ateş böcää". Sabaanız hayır olsun, Anna. Sabaa hayır olsun. Saa olun, teklif ettiniz beni bu programaya. Teklif ettik, çünkü var ne annadasınız, var ne gösteräsiniz. Çalışmak uşaklarlan herzaman gözäl bir şey. Sabaa gözäl çekeder, gün gözäl gider, gün sonuna da geläkän, uşakların üzündä göräkän o şılakları, siz tallim açêrsınız, enidän duyêrsınız her sabaa. Dooru sölediniz, Svetlana. Bän çalışêrım uşak başçasında, sekizinci Komratta. İşleerim 9 yıl. İşleeriz barabar bütün kollektivlän, hepsimiz bilä, dostlukta yapêrız çok gözäl işlär. Uşaklarlan pek meraklı iş geçer. Onnar enidän yapêrlar bizi, nicä biz küçüktük, ölä olêrız onnarlan barabar. Onnar tutêrlar senin elindän, gülerlär, sarmaşêrlar, oynêêrız. Günümüz meraklı geçer uşak başçasında. Masamızda şindi görersiniz o kadar çok kukla, ani onnara taa yakından baktığında inanmayacenız, ani onnar eldän yapılı. Ama yapêr da onnar hepsi dostlukta çalışan, sekizinci uşak başçasında çalışannar, ölä mi? Da, dooru. Kimdän kimä kadar? Bilerim, ani terbiedicilär, öndercilär bir erdä, ama bekim taa bir kimsey. Bu kuklalar hepsicii barabar yaptı bütün kollektiv. Alalım aşçıykadan terbiediciyä kadar. Önderci dä yardım etti. İsteerim annatmaa, nicä onnarı yapêrlar, nicä onnarı yapmışlar. En büüklerdän çekeder. Da, bunnar biz göreriz, ani personajlar masaldan, üç potmarcık. Nif-Nif, Naf-Naf hem Nuf-Nuf. Nicä bän bilerim bu personajların istoriyasını, bunnarı diilmiş pek kolay yapmaa, çünkü onnara lääzımmış vakıt. Mariya Georgievna söledi, ani onnar bir yaz, bütün yaz yapmışlar bu personajları. Ama Mariya Georgievna da o öndercimiz. Öndercimiz bizim, da, dooru. Pay almış bütün kolektiv, aşçıyka da, kastelânşa da, terbiedicilär dä, üüredicilär dä, hepsicii. Mariya Georgievna söledi, ani aşçıyka bizim kufnedän onnarı yuurmuş da yapmış kafalarını. Ne demek yuurmuş? Olsun taa gözäl. Sora terbiedicilerin yardımcıykaları, onnar yırtmışlar gazeta, gazeta parçacıklarından yapıştırmışlar onnarı. Şey, söläyin, ani kiyattan yapılı bu kuklalar? Kiyattan, gazetadan da. Bän bakêrım te nezamandan, da bän annamêêrım, nedän onnar yapılı. Orada gazeta var, plastilin. Sora terbiedicilär almışlar da boyamışlar, renklemişlär. Ötää dooru bizim tötä Olä kastelânşa dikmiş onnara gözäl rubacık. Hepsicii, te görersiniz, ani üç potmarcık var, ama hepsicii gözäl, türlü-türlü rubalarlan, diişikli rubaları. Gözäl. Birini elinä alabilirsiniz mi, gösteräsiniz? Var nicä alalım da, bakınız, onnar ölä durêrlar, ani onnar aar, ama halizindän onnar pek ilin. Anna, neyä deyni bu kuklalar yapılêrlar? Diil ondan, ani sizin var çok aylak vakıdınız, bilerim, ani hiç tä yok. Ama onnar bir şeyä deyni lääzım mı? Onnar lääzım. Bizim uşak başçamızda bizdä var salon, neredä biz koyêrız teatr. Alêrız masal, alalım, örnek gibi, var nicä alalım üç potmarcık. Var salon, orada bizim studiya esabı, teatr. Da biz orada uşaklarlan barabar koyêrız bu masalları. Uşaklara da, gagauz dilindä, dooru. Uşaklara bu personajlar pek meraklı gelerlär. Görersiniz, onnar şıralı, gözäl, boyalı, yanakları kırmızı, potmarcıın te nicä onnar. Pek meraklı geçer teatrımız. Siz isteersiniz sölemää, ani gagauzçada ilkin okuyêrsınız masalları, annadêrsınız uşaklara, sora da bunnarı hepsini praktikada teatrda mı gösterersiniz? İlktän okuyêrız, tanıştırêrız masallarlan personajları, kim var, yazdırêrız onnarı ne soy, büük, küçük, şen, küsülü, kim ne yapmış, kimin ne soy adı personajlarında. Uşaklar tutêrlar akıllarında. Kimin seslerinnän seslendirersiniz spektakli? Terbiedicilär dä kimär sırada alêrlar pay bu spektakllerdä, teatrlarda. Oynêêrız kendimiz. Uşakları da üürederiz. Lafetsinnär gagauzça, sölesinnär adları. Bunnar pek kolay, bunnar pek ilin. Hem meraklı geler uşaklara. Bu diil ani alasın tükändan bir oyuncak da al da oyna burada. Görersiniz, sän burada iş gitmiş, al onu yapmaa deyni, boyamaa, sora da rubacık dikmää. Bunnar çoktankı. Onnarı lääzım korumaa. Te bizim uşak başçamızda bu işlär korunmuş. Taa sizä isteerim göstermää, ani burada var bir fişka esabı, ani onnar dursunnar nicä lääzım. Koyduk, koymuşlar, papşoydan koçancık yapıştırmışlar da, te onnar durêrlar. Bän te bakêrım da annamêêrım, nicä o kafayı siz tutêrsınız, düşmeer. Alêrsın elinä dä, te o burada var yapışık, te görsün hepsicii, te burada gazeta, kiyat yapışık. Hem dä papşoyun koçanı. Ani bölä işlär var er erdä, kırlarda. Var nicä gitmää kıra da toplamaa. Koyalım buraya. Var personajlar, te görersiniz, üç potmarcık. Sora yabanı, te bizim yabanımız gözäl. Kuyruu onun gözäl, kıvrak. Taa var te masalcık, yabanı hem edi keçicik te koyêrız, te onnar da bölä, genä onnar da ilin, gözäl. Burada gider, göstereriz üüredicilerin yaradıcılık uurunu. Ani onnar üüsek uurda bölä düşünmüşlär dä yapmışlar bölä gözäl personajları bizä. Bunnarda da genä var, te koymuşlar Popşoyu, Koçanını. Uşaklar beenerlär bölä teatrda pay almaa. Onnara meraklı geler bölä işlär. Bölä işlär evdä yok. Sade uşak başçasında var. Açan teoriya annadêrsın ya da okuyêrsın, uşak lääzım görsün resimi, ama burada hem gagauzça seslendirärkän, hem dä gösterärkän personajlarlan, mutlaka o uşaan akılcıında kalacek hem masal, hem dä laflar da gagauzça. Taa ii tutêrlar akıllarında. Var başka da oyuncaklar bizim masamızda. Bizdä taa var, uşak başçasında geçer, türlü var teatrlar. Bu bizdä parmak teatrusu. Açan gelersin zanaata gagauz dilinä, var nicä sölemää uşaklara: te, sabaa hayır olsun, benim adım bölä. Uşak da tanışêr personajlan, sorêr, kaç yaşında, neredä yaşêêrsın, ne yapêrsın şindi. Te tavşamcık, biz bilersin, ani şindi geçer hepsi uşak başçalarında iki dili üürenmäk, hem moldovan, hem gagauz dilini. Te orada var personajlar bizdä tavşamcık Ţup-Ţup. Te bizä büün zanaata geldi tavşamcık Ţup-Ţup. O te yazdırêrız onu, ne soy o, şen, küsülü, ne beener imää, morkva. Bölä. Nicä uşaklar kablederlär bu takım selemneşmeyi, bu takım karşılaşmayı? Taa ii tutêrlar lafları, taa ii tutêrlar lafları akıllarında, sora taa şen onnara, o bir oyun gibi onnara, meraklı geler. Bizä dä o meraklı geler, te bana da meraklı. Bän giderim zanaata, alalım bir personajlan, bän dä şenim, küsülü gitmeyesin zanaata. Taa var, te görersiniz, bunnar bizdä parmak teatrusu, bunnar te bölä küçücük. Te babucuklar burada, personajlar, tavşamcık, ayıcık var. İşimizi bölä geçireriz uşak başçasında. Halizdän taa küçük uşaklar, onnar aarêêrlar oynamaa oyuncaklarlan. Açan büüklär dä severlär nesoy bir sevgili oyuncaa evdä, ondan ayırılmêêrlar. Uşaklara uygun ayırmışsınız seçmeyi, deyecez, türlü soyda yapmak oyuncakları, ki onnar da taa yakın onnara olsun, am duysunnar onnarın da seslerini, ölä mi? Makar ki uşak biler, ani siz tutêrsınız bu oyuncaa elinizdä, siz lafedersiniz, ama gözcezlär kalêr oyuncakta, ona bakêr, onu da sesleer. Da. Beenerlär bu işlärlän, beenerlär zanaatları. Bän bilerim, ani siz başka işlär dä metodika tarafından hazırlêêrsınız, angılarını kullanêrsınız işinizdä, hem dä derslerdä onnarı çalıştırêrsınız. Var, üüreneriz gagauz dilini barabar uşaklarlan hem analarlan, bobalarlan. Yapêrız çok didaktika materiallarını, tedarlıklarını yapêrız. Diil çoktan geçti bir konkurs, ani hepsi uşak, Gagauziyanın bütün uşak başçaları pay aldılar bu konkursta. Bizim dä uşak başçamız gösterdi çok meraklı işlär, çok gözäl tedarlıkları, angısınarlan biz zanaatlarda kullanêrız onnarı. Onnar var nicä almaa hem rus dilindä zanaatlarda, hem gagauz, moldovan, matematikada var nicä alalım. Orada ţifralar sayêrız, bölä işlär. Siz getirdiniz kimi portretleri sizin iş uurunuzdan. Bir dä nesoy onnar, bakalım, siz dä bir kommentariy yapasınız. Bakalım. Te bu te tedarlık yapılı bizdän fetradan. Görersiniz, sän burada masal, gider dädu, babu, tavşamcık. Bu bizdä gider kup. Burada uşaklar var nicä örüsünnär pelicäk ipliktän. Bu motorika deyni pek islää. Hem türlü renktä onnar. A bu tedarlık bizdä gider matematikaya deyni, hazırlık grupaya var nicä kullanmaa. Hem büük grupaya. Burada görersiniz, bukvalar, konson, orada vokal. Bu da tedarlık yapılı fetradan, transport kolaylıkları. Görersiniz, maşina, traktor, hepsicii var. Bu bizdä aaç, yıl zamanı. Te açan yaamurcuk yaayêr, orada damnêr, güneşçik şılêêr, yıl zamanı güz, toplêêrız bereketi. Bu bizdä iç organnarı. Genä fetradan yapılı. Pek meraklı. O lipuçkaları da uşaklar alêrlar da bastırêrlar, çıkarêrlar. Onnarı hepsini kendiniz yapêrsınız, üüredicilär, diil mi? Da, kendimiz. Bu bizdä tedarlık, açan geçeriz ev kuşlarını, te orada pilitçiklär, hepsi var. Bu da bizdä gider как, nicä bir teatro. Nu, bu многофункционал. Burada te göreriz evceezlär, kaç böcecik var. Bu te bizim personajlarımız, gözäl kıvrak, üç potmarcık masal. Ötää dooru te bizdä taa bunnar da var. Bu bizdä te tilkicik, orada göreriz, ani onnar hepsicii gözäl. Taa burada var te yabanı hem edi keçicik, te onnarın evceezleri orada. Hep bu işleri dä göstereriz uşaklara deyni. Bu bizdä ayıcık, üç ayıcık hem masal üç ayıcık hem Maşa. Genä uşaklara meraklı geler bu işlär. Burada tavşancıklar. Bu adamı biz alêrdık nicä avtor. O bizdä gider. A öbürlär personajlar. Meraklı bir şey. Var umudum, ani hepsicii dä girmedi buraya bu Var, var taa uşak başçamızda çok tedarlıklarda. Yıl-yıldan toplêêrız, işleeriz, çalışêrız, ani uşaklara deyni olsun. Sade komandaylan bir erdä işlemäk var nicä getirsin bölä çok işlerin yaratmasına. Siz onnarı evdä mi düşünersiniz, evdä mi bir şeylär yapêrsınız, osa da hepsicii iş erindä? Bizim uşak başçamızda var bir yaradıcılık komandası, neredä biz toplanêrız. Te geçeriz bir temayı, alalım, masal gibi. Düşüneriz, aha, bu personajlar bizdä var, bunnarı yapmayacez, te lääzım başka iş nesä dä yapalım. Hem düşüneriz, nedän onnarı yapmaa. Satın almaa paalı çıkacek, hem satın almaa o diil pek meraklı. Açan yapêrsın kendi elinnän, gösterersin kendi üüsek işlerini, kaliteli işleri, onnar taa ii olêrlar. Ama hep o kadar var umudum, ani hepsi lääzımnı, sorumnu işleri evdän taşıyêrsınız. Evdän dä getireriz bir parça materiya, boyacık, ne lääzım. Sölediynän, kollektiv için birkaç kerä andınız, ani hepsini birliktä yapêrsınız. Kollektiv nesoy sizdä acaba sekizinci uşak başçasında? Uşaklar nesoy? Bizim kollektivimiz genç, dostlu, işleeriz bir komandada. Eer kimä sä dä nesä dä lääzımsa da bir yardım, bişey, biz yardımnêêrız. Kimä sä dä lääzımsa da bir açık zanaat vermää, nesä dä hazırlamaa, hepsimiz barabar bu işleri yapêrız. Sade bölä. Birliktä işleeriz. Sade bölä dä lääzım işlenilsin. Birliktä. Açan ikinci ayledä yaşêêrsın. Uslulukta, da. Siz sölediniz, ani sizin uşak başçası dual üürenmesinä görä götürer kendi işini. En çok akţent koyêrsınız gagauz dilinin, moldovan dilinin, rumın dilinin üürenmesinä. Bän bilerim, ani bu iki dildä programa gider bir uurda. Sade herkez kendi dilindä, ölä mi? Dooru. Uşaklar sizincäsinä ilin mi, zor mu kaplêêrlar dilleri? Çünkü taa rus dilindä dä lafederlär. Da, bizim uşak başçamızda üüreniler, var nicä saymaa, üç dil. Üç dil. Rus dili, moldovan dili hem gagauz dili, bizim ana dilimiz. Üüreneriz barabar, şenniktä uşaklarlan, uşakları pay ederiz grupalara. Bir gün lafederiz moldovan dilindä, bir gün gagauz dilindä. Geçeriz temaları, meraklı geçer. Vereriz iş evä dä, video çıkarsınnar analarlan, bobalarlan. Taa katılêrlar bizä yardıma analar, bobalar da üüretmäk proţesinä. Onnara da o meraklı geler. Nasıl kontrollêêrsınız, evdä uşaklarlan zanaatlanêrlar mı, lafederlär mi gagauz dilindä? Var aylä, kim lafeder, a var aylä, kim pek lafetmeer. Uşaklara taa zor geler o zaman, ölä mi? Zor geler, zor. Açan evdä lafedeceklär gagauz dilindä ya da moldovan dilindä, o uşak lääzım işitsin o kendi ana dilini. Söleersiniz, video ana-bobalar çıkarêrlar evdä, açan üürenerlär. Halizdän mi bu iş var? Halizdän, açan temaya geçeriz, diil çoktan geçtik temayı meyvalar hem zarzavatlar. Söledim te analara, ani bizdä bölä tema, kim isteer, çıkarınız videoya. Çıkardılar. Sora geçtik tema aylä. Pek meraklı bir tema uşaklara deyni. Onu da biz, analar, bobalar çıkardılar video. Var. Geçeriz türlü temalarda, uşaklar te, bizdä diil çoktan oldu analarlan, bobalarlan bir toplantı. uşak başçamızda. Da genä lafettik bu gagauz dilinä, gagauz dili için, moldovan dili için da gösterdim bu videoları bütün uşak başçasının analarına, bobalarına, pek beendilär, kanaat kaldılar. Bän dä sevinerim, ani onnar pay aldılar bu videolarda. Biz onnara verdik metinnik bitkidä, kim pay aldı. Bölä. Ne gözäl. Biz dä mi siiredecez? Varınca siiredelim, bakalım. Hadi bakalım. Bu benim içerim. Benim içerim gözäl. İçerimdä bir krevat, bir masa, bir skemnä var. Bän krevada uyuyêrım. Bän masada yazêrım. Bän skemnedä oturêrım. Bu kim? Bu boba. Boba ne soy? Boba ii. Bu kim? Bu mamu. Mamu ne soy? Mamu gözäl. Bu kim? Bu baçu. Baçu ne soy? Baçu büük. İ bu kimi? Bu bän. Bu bizim aylä. Büün yapacez imää kartofi fırında. Buyur, ver bana kartofi. Te verdim kartofi. Saa ol. Şindi koyacek Valeriya. Uşacıım, ver bana suan. Te verdim suan. Şindi soyacez morkva. Valeriya, ya say, kaç morkva burada var? Bir, iki, üç. Üç, dooru. Ver bana bir morkva, uşacıım. Saa ol. Mamu, morkvada var çok vitamin. Dooru. Hepsini soyduk. Şindi kıyacez da koyacez onnarı fırına. Bizim kartof fırında pek tatlı olacek. Daşa, ne soy şindi yıl zamanı? Yıl zamanı güz. İslää, güz geldi, artık bereket toplandı, zarzavatlar başçadan toplandı. Ya bakalım, ne boban getirdi bizä başçadan bu sepetlän? Ya bakalım, ne burada var? Daşa, bu bizdä ne? Bu? Bu bir. Taa üüsek seslän, dooru, bu bir patlıcan. Ya bakalım, kaç patlıcan var? Sayêrız. Bir, iki, üç, üç, dört, dört hem beş. Beş. Kaç patlıcan bizdä var? Beş. Beş. Beş patlıcan. İslää. Ya bakalım, taa ne var? Bu bizdä ne? Daşa, bu ne? Bu biber. Dooru. Kaç biber bizdä var? Sayêrız. Bir, iki, üç, dört, dört, beş. Beş. Kaç biber bizdä var? Beş. Beş biber. İslää, ya bakalım, taa bizdä ne var? Bu ne? A, bu bir hıyar. İslää, ya sölä bizä, bu hıyar ne soy? Büük. Hıyar. Hıyar büük. İslää, kaç hıyar bizdä var? Say. Bir, iki. İslää, taa ne var bizim sepetimizdä? Ya bakalım, bu ne? Daşa, bu ne? Morkva. Bu bir. Bu bir morkva. Ya sayêrız, kaç morkva bizdä var? Bir, iki, üç. Kaç morkva? Üç. Üç. Üç morkva. İslää, taa bakalım, ne var bizdä? Bu bizdä ne? Bu bir. Bu bir. Suan. İslää, sayêrız, kaç suan var bizdä? Bir. Bir. İki. Üç. Dört. Dört. Kaç suan bizdä? Dört. Dört suan. İslää, taa ne var bizim sepetimizdä? Ne boban getirmiş taa bizä? Bak, bu ne? Bu bir kartofi. İslää, kaç kartofi bizdä var? Sayêrız. Bir. İki. İki. Üç. Üç. Dört. Dört. Kaç kartofi? Büük. Bu ne soy kartofi? Büük. Büük. İslää, biz saydık, kaç kartofi bizdä var? Bir, iki, üç, dört. Kaç? Dört. Dört kartof. İslää, ya bakalım, ne bizim sepetimizdä kaldı? Bu ne? Bu Bu bir lana. Bu bir lana. Lana ne soy? Büük. Lana büük. İslää. Küçük. A, dooru. Var bizdä küçük lana da. Ya sölä bir laflan, biz bunnara ne söleeriz? Ne onnar? Zazavat. Bunnar bizdä? Bu zarzavat. İslää, bunnar zarzavat. Senin adın ne? Benim adım Milana. Sän kaç yaşındaysın? 4 yaşındayım. Sän neredä yaşêêrsın? Bän yaşêêrım Komratta. Komratta yaşêêrsın? Yaşêêrım. Sän uşak başçasına gezersin? Gezerim. Sän uşak başçasında ne yapêrsın? İyerim, yatêrım. A sän uşak başçası için bilersin bir şiir? Bilerim. Annadacan? Annadacam. Uşak başçası nar islää, üürener çok işlär. Burada onu без роз, kimsey bişey yapmêêr prost. Oynamaa severiz pek, her türlü türkü çalmaa. Hepsi bişer emek, çalışêrız iş yapmaa. Selam. Selam, benim adım Vika. Bu benim ailem. Bobam, mamu, kardaşım. Bu da benim kardaşım hem bän. Vika, say, kaç kişi yaşêêr senin ailendä? Bir, iki, üç, dört, beş. Benim ailemdä beş kişi var. Benim ailem. Benim ailem büük. Selam. Selam. Bu benim ailem. Boba, boba kavi. Mamu gözäl. Kardaşı, kızkardaşı hem bän. Tanya, bu ne? Bu bir armut. Armut ne soy? Armut tatlı. Sän seversin mi armut? Da, severim. Sän ne renklersin? Bän bir alma renklerim. Alma ne soy renktä? Alma kırmızı hem büük. Dooru, Roma. Selam, benim adım Nadya. Bu benim ailem, bu benim bobam, bu benim mamum, bu benim babum hem bän. Kaç kişi var ailedä? Bir, iki, üç, dört. Benim ailemdä. Benim ailemdä dört kişi var. Var. Yaşêêr. Yaşêêr. Benim ailem büük. Benim ailem büük. Bu kim? Bu bobam, bu kim? Bu mamum, bu kim? Hem bän. Benim ailem. Benim ailem küçük hem dostlu. Bu benim bobam, kavi, bu benim mamum. Gözäl. Gözäl. Ya, gözäl yalpak. Hem yalpak. Hem yalpak. Hem bän. Bu benim ailem. Videoyu siirettik. Var umudum, ani çoyu analar bu örnektän sora kendileri dä başlayaceklar evdä uşaklarlan zanaatları çıkarmaa. Bundan utanmaa diil lääzım, çünkü bu sizin ailenizdä istoriya paycıızları, angılarını hem uşaklar yaşêêrlar, hem siz, siz dä katılarkan, uşaklar da taa serbest kendilerini duyaceklar, hem taa meraklan da üüreneceklär gagauzça hem, rumınca hem, rusça hem. Belli ki, üüredicilär yapêrlar kendi işini, analar, bobalar da evdä kendi işini yapêrlar. Hepsi bir erdä yardım ederäk uşaklar kavrasınnar kimi dilleri. Taa bir şey isteedin sölemää? İsteedim sölemää, ani bizä analar, bobalar, onnar olêrlar bir destek üüretmäk proţesindä. Onnar pek büük rol oynêêrlar üüretmäk proţesindä. Deyecez, onnar sade, nicä gördük örnektä, sade lafları mı üürederlär uşaklar, cümleleri dä mi taa kurêrlar? Videolarda te biz gördük, ani orada var, angı videoda uşak kurêr kendisi monolog, hem var videoda, neredä uşak kurêr dialog. Bizä dä bu iki dilin üürenmesindä Antem, programa Antem bizä dä, bizi üüretti, ani uşakları üüretmää hem monolog kursunnar, hem dä dialog. Evdä bu takım praktika işleri olarkana, anaylan, bobaylan, uşaklar gelincä uşak başçasına unutmêêrlar mı? Çünkü evdä çoyu lafederlär rus dilindä. Nezaman, nesoy da. Biz tekrarlêêrız uşaklarlan, ne biz üürendik, hepsini. O zaman görerim dä duyêrım, ani sizä meraklı geçer yaşamak. Kendi yaşamanız hem zanaat uurunda, hem dä kendi yaşamanızı doldurêrsınız uşaklarlan, emoţiyalarlan, başka analarlan, bobalarlan. Şindi nesoy temalar önemli uşaklara deyni programanıza görä güz vakıdında? Şindi te biz geçeriz temaları, meyvalar hem zarzavatlar, aylä geçtik. Öteyä dooru bizdä gider temalar benim odam, benim içerim. İlk temaları te açan sentäbridä biz geçtik uşak başçamız. Videoda da vardı bir rolik, neredä büük grupadan bir kızçaaz bizä şiir annattı hem söledi, nesoy onun uşak başçası. Büünkü gündä uşaklara zor mu üüretmää dili? Angı aylä lafetmeer gagauz dilindä ya da rumın dilindä, onnara birazcık zor geler. Ama bizä söledilär, ani kuvet bizdä, ani biz lääzım üüredelim hem sevda verelim üürenmää gagauz dilini. Bunun için bän dä sizä dilerim. Bilerim, ani çok zor işiniz. Halis küçük uşaklarlan baştan bilgileri ani vererlär analar, bobalar evdä, ne onnarın uurundan çekiler, ama üüredicilik bilgilerini uşaklar kablederlär yaslılarda. Onun için sizä ne kadar saalık, dayanmak, hem dä belli ki olsun kolayınız uşakları hem sevindirmää, hem dä üüretmää ölä, ani gerçektän bilsinnär onnar da, öteyä dooru okula gidärkän uşaklar bilgili gitsinnär. Saa olasınız zaametiniz için, ani geldiniz programamıza. Musaafirimizi dä geçirärkän isteerim getirtmää aklınıza, ani bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında Ateş Böcää, 8-ci Komrattaki uşak başçasının üüredicisi gagauz dilindä Anna Kemençeci. Sizä ii günnär dileriz. Saa olun, sizä dä. Saa olun. Programamız da ilerleer. Kalın bizimnän.